Nō reira e ngā wai kōrari o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Tōtika atu ki te whare pāremata i tēnei rā e te iwi, ko te pū kōrero nō te ao tōrangapū i tēnei rā nei, ko te kaiārahi takirua i te Pāti Māori a Rāwiri Waititi e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou. Kei taku rangatira e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora koe Scotty, otirā kia ora tātou, kia ora tātou. E hoa, ā, kua hui koutou, ā, ko ngā māngai o te kāhui rangatira ā-iwi, koutou o te Pāti Māori. Ana, ki te āta whiriwhiri i ngā raru o te wā o te Pāti Māori me te kimi rongoā. Tēnā, i kitea rānei he rongoā, he aha hoki aua rongoā? He ātaahua te noho tahi ki ngā, ki ngā rangatira o ngā, ngā o te iwi Chairs, ā, me te mea hoki i konei ki a mana whenua, ā, ka mihi atu rā ki a, ki a Callum, ki a, ki a Kura anō hoki a taku pārae, ā, ko rātou e pupuri nei i te mauri o te whenua nei, nā rātou anō hoki i whakatakotoria te rau, te raukura ki waho nei, ā, me te mea hoki, ā, he nui ngā kōrero ko puta, he nui ngā kōrero, ā, a kāre anō ko rongo, engari ko te, ko te hihia, Me whakatikatika te waka, koinei hoki te kaupapa nui, me whakatikatika te waka ahakoa a ngā whakatikatikatanga, kia tare nuki tātou te turaki i te kāwanatanga e noho mai nā, e ngaungau kinotia nei i a tātou i tēnei wā. Tētahi atu mea, kōrero i koe i puta, kei te pīrangi rātou te whakatū hui mō te hahau i te rongo, ā, kāre te, I whakaaetia mātou ki tērā, me whakatūngia he hui i roto i ngā rā, engari kei te mōhio anō hoki te iwi Chairs, kei te, he, he kaupapa anō tō, tō te Pāti Māori kei te whakahaere i tēnei wā i te National Council, and ko tō rātou e mea ana, waiho te National Council te mahi o rātou mahi, engari he pai nā kōrero, he wānanga tahi i runga i te, i te aroha me te mea hoki kei te pīrangi rā te whakatūngia he hui, ā, ki runga i te, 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 tētahi marae ki konei ki Pōneke, ā, me te mea hoki, ā, kia tare anō hoki tātou, ā, ā, te whakatutuki, te, kia mau noa anō ki tēnei waka i runga i te kare o ngā wai, kia turaki i tēnei kāwanatanga, koina te whāinga nui kei muri i a tātou. Mm. Kōrero ana koe mō te hohou i te rongo, me taku mōhio he tikanga ataahua tēnā te hohou i te rongo, ka pai tēnā. E kōrero ana hoki koe mō te whakatikatika i te waka o te Pāti Māori. Āe rānei he tohutohu i puta i ngā māngai o te kāhui rangatira ā-iwi hei āwhina i a koutou ki te whakatikatika i te waka haunga rā ia, ētahi kei tēnei taha, ētahi kei tēnei taha, haunga rā ia ngā whakaaro mō te hohou i te rongo. Engari, mō te whakatika i te waka, he aha ā rātou tohutohu ki a koutou? Kāre i tohutohu, kāre i tohutohu, i haramai rātou i runga i te aroha, koinā tā rātou kōrero whakatakotoranga ki mua i a mātou i mua noa atu i ngā, i te kuhu ki roto i te wānanga. Ko tō rātou e mea ana ko haramai i runga i te aroha, ko haramai ki te kōrero me te whakawhātoro atu i te ringa, i te ringa o te aroha me te ringa o te awhi me te tautoko anō hoki i ngā, te ringa o te manaaki. Ā, nō reira, koina hoki tā rātou mea e mea atu ki roto i te huihui rā, ā, me te kai, kāre rātou i te tohutohu, ā, engari ko whakatakotoria wētahi o ō rātou kaupapa i kōrerotia ki roto i te hui a ngā iwi i tērā wiki, ā, me te mea hoki ko tō rātou e hiahiatia ana, ā, me whakatikatika i te waka. Tērā pea, ā, kua ōrite ki te Pāti Māori o nehe, ā, tērā pea, ā, he, he, he ara anō kei mua i a tātou. Engari, whakatikatikahia ahakoa te whāinga, ahakoa te putanga, kia tarea tātou te hoki atu ki te kaupapa nui, ko te turaki i tēnei kāwanatanga. Koinā tō rātou tino kōrero ki a mātou. Ā, āe, wētahi mea e mea ana me, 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 ā, tērā pea, me āta whakaarohia, me whakamutu atu tēnei, me, me whakahaere i tēnei. Ko te mea nui, i karangahia he hui ki runga i tēnei marae, i whakaaetia. Ko tō rātou e mea ana, ko te kaupapa nui kei mua i a mātou, ko te oranga o te iwi Māori, turaki i tēnei kāwanatanga, kotahi te waho kia rā ki te ki tēnei kāwanatanga e tū nei, e whakaritea mō te 2026. Koina hoki te kaupapa nui, koina hoki te wānanga nui i wānangatia i tātou i te i te pō nā. Turakina tēnei kāwanatanga e hoa, ai marika i te mea, he kaupapa anō kua puta i a rātou. Ana, ko tā te kāwanatanga nei e kī nei ehara i te mea me hāpai e ngā poari o ngā kura te mana me ngā haepapa o Te Tiriti o Waitangi. Ō whakaaro? Ā, kikino rawa tēnei kāwanatanga, ā, mō te, mō te, mō te turaki i te, i te Tiriti o Waitangi ki roto i te ture, ā, ki roto i ngā whakahaere katoa o tēnei kāwanatanga me ōna tari katoa. Ā, ana, ko whātorotoro atu tō rātou ringa pirau nei ki roto i ngā poari a ngā kura. Ā, me tāku e mea ana, pokotiwha wēnā mahi. He pokotiwha te wēnā mahi, nō te mea kāre rātou mō te tutuki, ā, i te āhuatanga e hainatia o tātou mātua tīpuna i roto i te Tiriti o Waitangi, kia pupuri tonu tātou i wēnei tūāhuatanga. Mehemea kei te pirangi rātou, ā, ki te waihanga i tētahi Aotearoa pērā noa i Amerika, kei runga rātou i te huarahi tika. Engari ko tāku e mea ana ki tō tātou iwi Māori, mehemea, ā, ā, he tangata māra au, mehemea ka haere koe te, te rūmaki anō hoki ki te, ā, ki te mahi i wō kūmara, ko kite ko pirau, nē? Kaua e tū ki reira tangitangi ana mō ngā kūmara pirau e kite nei koe i roto i tō māra. Me whakaritea te oneone mō te, mō te, mō te wāhanga tauhou e haere ake nei. Kia tangi te pīpīwharauro, e kore tare te, te, tētahi te kōrero atu ki a koe, i whea kē koe. Nō reira, kei te tangi te pīpīwharauroa. Ko tāku e mea ana, whakariterite te oneone, whakariterite te whenua mō te tau e haere ake nei, kia tare anō hoki tātou, ā, te tipu i te kūmara, kia mātotoru anō hoki tōna tipu, ā, kia ātaahua anō hoki tōna tipu, ā, and koira hoki tāku ki, ki te iwi Māori i tēnei wā. Kaua tātou e tangitangi mō ngā mahi a te kāwanatangi i ēnei rā, ko, kei a rātou ngā nama mō te, mō te, mō te mahi i wēnei mahi tūkino i a tātou, te whakaparahako i te Tiriti o Waitangi, te reo, ngā, ngā kaimahi, a tātou wāhine, te hunga takatāpui, wērā tū āhuatanga katoa, kei te kapu ō rātou ringaringa nō te mea kei a rātou te, ka, ngā nama katoa i roto i tēnei whare. Ko tāku e mea ana, whakariterite te whenua mō te tau e haere ake nei, me, me, me peke ka tātou ki runga i te, ā, i te rārangi Māori, kia tare anō hoki tātou, ā, te kuhu atu ki roto i te kāwanatanga hou e haere ake nei, me te mea ake, ka tahuri anō hoki ko ngā, ko ngā ture, ā, ko whakaparahakongia tēnei kāwanatanga hei ngā rā e haere ake nei. Ka pai, ka pai te rongo atu i ēnā kōrero e te rangatira e Rāwiri e mihi ana ki a koe. Ka mutu, e hoa te āhua nei, he hua nui i puta i tā koutou hui ki ngā heamana ā-iwi, ki te kāhui rangatira ā-iwi, te mauritau o tō reo, te mauritau o tō whakahaere i a koe i tēnei rā. Ka mihi ki a koe e hoa, mauri ora, kia ora rawa atu. Kia ora Scotty, otirā kia ora tātou.